Okay, pre-ending ti hi ka zawn ah hin Act a ngan 19 2 6 ah did you receive the Holy Spirit tiah Paul khual tlawnnak hal hna Khrihfabu kha a va hal. Pakhatnak halmi hna cu Thiang Thlarau nan rak co maw ti. Zei he ai lo? Thiang Thlarau nan rak hmu maw ti he lo. Tipil nan rak in ah khan Thiang Thlarau nan co maw? Crusade nan rak neih ah khan Thiang Thlarau nan co maw? Kan hnu a luan ciami kan hnu zarh i crusade nan neih i nan laam len, hla nan sak len, nan ṭul len, holh theilo nan holh len ah khan Thiang Thlarau nan rak co maw ti he khat kha ka miphun hna, ka nu, ka pa, ka u, ka nau hna, Thiang Thlarau hi nan co maw? Paul biahalnak ah mah te cu biahal kan duh ve hna. Thiang Thlarau hi nan co maw, nan nei maw? Holh dang in nan holh maw? Thinlung thar in nan nei tak maw? Thlarau thar in nan nei tak maw? Annih nih kan le kan nei cu chim lo. Thiang Thlarau cu um le um lo hmanh kan thei lo an ti. Cuticun bia an leh. Atu kan Laimi chat tampi ah Thiang Thlarau hi kan chim lonak pulpit a tam tuk rih. Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi kan tam tuk rih. Pastor lila hmanh nih Thiang Thlarau kong sermon voikhat hmanh chim bal lomi kan Lai pulpit ah a um rih lai in ka zumh. Hihi Paul chimmi hi tuni tiang um rih. Luke a ngan 11 13 ah hin Jesuh nih nu le pa hna nan fale caah thil ṭha pek nan theih. Cucaah Thiang Thlarau Pa a halmi cu zeitluk dah a pek chinchin hna la ti. Cucaah Thiang Thlarau na neih lo ahcun hal khawh a si. Halmi a si ti hi fiang. Cucaah tu hi kan donghnak kan kharnak ah thlacamnak ka rak neih lai. Zeicah Baibal ning tein kan kal. Paul nih bia hal hna i Thiang Thlarau cu um lo man kan hngal lo a ti. Cucaah thla a campiak hna i an kut cungah a lu a chuan i cucun Thiang Thlarau cu an cung a tlung i holh dang in holh i profet an piuh i Pathian bia zong kha an chim ti. Cun Luke 11 13 ah Jesuh nih Thiang Thlarau neih a duhmi cu Pa hal u ti. Zeitluk in dah an pek chinchin hna lai ti. Cucaah Thiang Thlarau tuzan lei zong thlacam piaknak kan nei lai. Na neih rih lo ahcun na umnak cio khan rak hal khawh cio seh. Nan hal ve lai, ka hal ve lai, kan pahnih hna tla tein kan hal lai i neih khawh a si ti. Efesa ngan pakhat 17 ah hin Paul nih zeitindah ti ti cun nanmah kha Thiang Thlarau pek awkah ka hal lengmang ti. Paul nih Thiang Thlarau hi an neihnak ding ah thla rak campiak hna. Pathian sinah halpiak hna. An kut cungah a kut a chuan. Cucaah kan hal lai. Kan halpi na khan kut chuannak nangmah te zong na rak tuah khawh, ka zong in ka rak kan halpiak ve lai i cuticun Thiang Thlarau kan hal ṭi hna lai ti. Ek a ngan 19 me paruk Paul nih an cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung ti. Holh theih loin an holh ti cu holh dang in an holh ti khawh ṭhiam si ti. Cun ek a ngan pariat 15 17 ah hin zeitindah a hmuh rih? Bawipa Jesuh min in tipil lawng an rak in rih. Cun Peter le John nih an cungah an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an hmu ti. Tipil na rak in ah khan Thiang Thlarau hi co lo khawh na si. Crusade in a lam lengmang, lan sak lengmang lio khan Thiang Thlarau hi co lo khawh si. Zeitindah co khawh si? Phun hnih um ka hin thla campiak in hmuh khawhmi a si tiah pakhat Paul na langhter. Ka hin Peter le John nih an kut an chuan i Thiang Thlarau an cungah tlung ti. Cucaah Thiang Thlarau kan timi a co rih lomi na si cun na co khawhnak cu phun hnih um. Thlacam piaknak kan co khawh na si i kut chuan piaknak co khawh na si. Kut a chuangmi cu mi zeidah an chuang tawn? Pathian rian a ṭuanmi hna ti seh, pastor seh ti seh. Cucaah Thiang Thlarau a co rih lomi na si ahcun na umnak khua ah pastor um ahcun kut chuan piak khawh a si. Evangelist an rat tikah kut chuan piak khawh a si. A dang option dang ah thlacam piak in neih khawh a si. Kaan hmun hnih a langhter. Kha cucaah donghnak ah ka zawn ah hin thlacamnak kan nei hna lai. Khoika dah na rak um ti? Atu hi sizung chung zong an um kho men. Thonginn chung zong an um kho men, ihnak khaan zong an um kho men, washroom zong an um kho men. Na umnak kha a biapimi si lo. Neih a duhmi, neih duhnak lungthin na neihmi kha a biapi. Neih na duh taktak ahcun numnak khan rak hal ve, cun kei nih ka han thla ka rak in campiak ve lai. Cu i si khawh lo option dang ahcun pastor te kha lu cungah kut rak ka chuanter hna. Evangelist rami kha lu kut chuanter hna. Ministry pakhat khat na khua rami kha na kut chuanter hna la cuticun hmuhnak phun hnih Thiang Thlarau co khawhnak hi kan Bible nih a kan cawnpiak, Paul nih a kan cawnpiak, Jesuh nih a kan cawnpiak. Halmi a si i cu hal ahcun thlacamnak in si i cu thlacamnak khawh cun kut chuan in hmuhmi si. Te cu kan fiang la dah ka ti. Ka puan duhmi thlacam piaknak in hal i hmuh khawhmi si i kut chuan piaknak i hmuh khawhmi a si. Cucaah tu hi kan donghnak ah thlacamnak kei nih ka rak nei lai. Na umnak cio ah khan Thiang Thlarau co duhmi na si ahcun na kut hna zong kha rak thlir ve a si khawh cun. Pa kha nangmah tein rak hal ve. Kei nih kan halpiak ve lai. I cuticun Thiang Thlarau kan hal ṭi hna lai kan ngahnak dingah. Kha na umnak cio ah Thiang Thlarau rak hal. Ṭhawnnak neih na duh maw? Pathian sinah rak hal. Pathian kutcak neih na duh maw? Pathian rak hal. A rianṭuannak neih na duh maw? Pathian rak hal. A thiangmi thlarau neih hi na duh maw? Pathian sinah rak hal. Na zu na tei kho lo, zei ruangah a ṭhawngmi na nei lo. The power of the Lord na nei lo. The power of God na nei lo caah na zu na tei kho lo, na tuak na tei kho lo. Na derthawmnak, na chambaunak tam tuk na tei kho lo. Zei ruangah a ṭhawngmi na chungah um lo, na hal bal lo, na nei bal lo. Tipil lawng na ing, crusade lawng na kal, Sunday lawng nai pum. Zeina na bau? A ṭhawngmi thlarau na neih lo caah, a thiangmi thlarau na neih lo caah, kha pawl vialte na derthawmnak, na chambaunak na tei khawh lonak kha si. Cucaah na herh ka herh. Kha nangmah tein Pa sinah Thiang Thlarau rak hal. Kan i thla ka rak kan campiak ve lai. Aw, kan Pathian Thiang Thlarau neih a duhmi hna cungah Thiang Thlarau na kan pek cang ciami hi vawlei um cangmi kha an neih khawh ve nakhnga ding caah nang nih bawm hram ko hna. Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Na Fapa min in zaangfah kan in hal. Na Fapa nih Pa hal u ti caah kan in hal. Nangmah na neihmi si bawmtu dang hi. Cucaah neih a duhmi vialte hna cungah thong chung ummi hna cungah pe hram ko hna. Sizung chung ummi hna caah pe hram ko hna. Inn i ummi an ihkhun cung ummi hna sinah pe hram ko hna. Washroom i ummi siah, coka ummi siah, an umnak vanlawng chung ummi siah, an umnak kip ah neih a duhmi na caah pe ko hna tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah kan hal. Amen, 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 amen. Glory to God. Kha cucaah ka zawn a tang ciam ah hin pakhat te ka van pahnih te tangmi ek pahnih lamkaltu pahnih pakhat i pali na rel ahcun Thiang Thlarau an co in holh dang in an holh ti. Holh dang i holh timi cu zoh tawnmi video chia kha an zoh ti lo i thil dang an zoh. Holh dang in an holh timi cu an chim lengmangmi biachia le lih chim ti loin a hmaanmi an chim. Holh dang i holh timi cu an din lengmangmi, an zuk lengmangmi kha zu ti loin thil dang tu an ding i an ei. A thiangmi te, ti thiang te khan ding i rawl an ul. Cucu holh dang i holh. Pathian bia zong khan chim ti. Ka zawn a tang pakhat ah hin Ezekiel 11 19 20, Ezekiel 36 26 ah hin 26 zeiti thinlung thar thlarau thar kan pek hna la ti. Cucaah Pathian nih thinlung thar thlarau thar kan pek hna te Ezekiel sinah promise a rak tuahmi hi atu thiang thlarau bawmtu a dang a si ti hi fiang. Kha cucaah kei hi thiang thlarau ka co i thinlung thar thlarau thar Pathian nih a ka pekmi ka neih i zoh ka rak duh tawnmi ka zoh ti lo. chim ka rak i a nuam tukmi pawl mi kong ceih te pawl kha ka chim ti lo. Cucu cu holh dang i holh. Puai kip i kal ka duhnak ka kal ti lo cucu holh dang i holh. Zu ka rak dinmi kuak ka rak zukmi kha ka duh ti lo i cucu holh dang i holh. Thiang Thlarau nih in fialter hram hna seh. Cu ruang cun daw Thiang Thlarau hi na neih ka neih a herh cu. Kan i fiang la dah ka ti. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Part 1 in part 8 tiang ka rak kal te la, rak dawi khawh peng rak ka zuam. Za Tuan Peng Thang nih Laimi cu a ruh chung i ummi thlik langh tiang chim hau ti ka ruahnak ah zakhat ah zakhat kan chim khawh lo man ah zakhat ah 95 cu Thiang Thlarau kong hi tling cikcek tein pa tuan in pa tei karlak hin Pathian nih a thlarau in a kan hruai lai i a kut cak in a kan hruai lai i a ṭhawnnak in a kan hruai lai i tlamtling tein kan chim khawh lai ca rak ka dawi peng tiah kha zong ka van in sawm. YouTube i zoh duhmi na si ah, Facebook i zoh duhmi na si ah, Chin Hill Song Ministry of Canada timi kha van ṭial tawlok ah khan rak zoh khawh peng a si la ti zong kha van chim kan duh. Okay, cutin kan rak khar lai kan donghnak ah. Nan cungah Jesuh nih a kan chiahtami daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Taksa dam loin damnak hmu u, thinlung dinzia thiam loin dinnak hmu u, thlarau lei i a derthawmmi hna nih atu kan chimmi nan chambaunak a bawmtu ah van hmang ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiami, a hmuh zia thiami, a tinco zia le a hman zia thiammi si ko u. Jesuh Khrih min thar cu na kan pek hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duhmi hna nih van nei u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si timi a zum rih lo rak zum ko te Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek hna. Peace be with you, be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed, financially, physically, spiritually, in the name of Jesus. Amen, amen, amen.